Sinong mapalad? Sino ang kaawa-awa? Kami bang halos ang Naitapya! buhay ay inialay sa Madi! bansa? Naitapya! Sinong mapa... Ruwina, datan tinawag. Uswag, madiruwina. Naitapya. Uy, madiruwina. Kadiling ko na nakulitin tuyo. Hiluluntugan ako habalay. Asya ko manilaanay at marim ka istorya. Tahala lingkod. Di baga, nanlulukot ako hitkuan. Hit mga badot akon buinas nga anak. Hidudong. Hin ka pinaurahan mo na iton madi nga imo anak. Naguusahan lagod man. Badaw. Madi kahit akon anak hit magtatalwas sa amon hakakurian. Salit pa man kung may niya klase. Agahay pa ako nagmamatama di kay basi igluto iti paborito nga chicken nuggets nganin maling para tiya sura kaya mo to tiya mga paborito. Badaw di laharo mamay. Tak anak luat intalon madi. Linawag nga bunay lahit sura. Usahay liwat. Ginisa nga ganas nganin bulad. Ay di rin pwede haakon madi. Kinahanglan magrasa hit sura hit aton mga anak. Basi baga gaganahan nila pagsulod na eskwelahan. Ata, kaya mag-aano man kunwari ibang asura. Importante madi, nga may dasulod it iratiyan sa no, kumadto eskwelahan. Ada kay asya nga ni madi, ada na kita tulang nga istorya. Ada kay tak anak liwat madi, badaw, naka-vitamins pa ito niya nganin, may gatas, oo. Ada kay ako liwat madi, ginpapasantop ko ha akon anak nga baga mag-ilog laan ay kun ano't aada. Baman kun baga makatapos siya tapos makatrabaho. Ada kay magpapalaigo na hiya kun ano't iya gusto ka unon. Ako liwat madi hit akon anak nga hidudong. Badaw. Tag 300 itong tiya permanente bit nga recess. Kay paborito niya palito nito nga milk tea, ito nga french fries, ganin kuan. An burger. Oo. Baaman. Kaya baga, diri laharo mahit balon at imo anak. Angay ko baga nakaka-perfect itong kada exam. Kita kun baga anak, madi, tag 20 pesos lain talon it iya recess. Ada kay pagkikita ko latit mga grado. Tagdarag ko. Una-hunaan na lang madi. Magrasa it mga pagkaon nga balon it akon anak. Naka-vitamins. Nakagatas. Itakon ton banabana madi. First honor, kung na dito akong dudong, nga kuan katimat klase. Nay! Nay, adin ako! Anay daw. Adin at akong buinas nga anak madi. Gidaw! Pamati ko. Perfect! Nalawat adin ka na't iya exam. Nay! Adin nga naman assignment. Yung kukuran ako nanay pag-answer, adi. Mo pa yan at akon anak magaging Korean at pag-answer iti assignment. Ikadi itong anak, bubuligan pag-answer. Adi man. Kay masayon man lang ni anak. National animal. National fruit. National leaves. National bird. Masayon-sayonan. Number 1 anak. National animal. Nagtitikangin ka. Kagro. Karabaw. Diri kagro. Ano daw madi? Naprepresyo lugod tak anak. Adi number 2 anak, masayon la ini. National fruit. Nagtitikangin mayabas. Uy! Mangga! Diri mayabas. Ginkukul ba maditak anak? Diri nakapatunin tuhay. Adi na lang number 3 anak. Adi number 3. Masayon la ini. National leaves. Dahon ba anak?
Nagtitikangin a. A. Agitway. Anay daw. Anahaw. Diri agitway. Pero may kaluluwat batid nga ruwina ka. Diri lugod natutuhay pagbabatong tak-anak. Sige daw, ikaw lugod batong tani nga number 4. National bird. Nagtitikangin Masayon lang itong nanay tapya. Ikaw lugod baton ito nga pakiana. Sige daw. National bird. Nagtitikangin elephant? Hindi elephant. Kakano pa lumapalit elephant? Awa naman baton. Egul.